Раҫҫей ӳнер академийӗн хисеплӗ пайташӗ, искусствоведени докторӗ, Чӑваш Республикин икӗ хут патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Алексей Трофимов 85 ҫул тултарчӗ. Ҫав ятпа тӗрӗ музейӗнче Пӗтӗм пурнӑҫ ӑслӑлӑхра курав уҫӑлчӗ. Тутарстанӑн Аксу районӗнчи Чӑваш Киреметпуҫӗ ятлӑ ялта ҫуралса ӳснӗ Алексей Трофимовӑн пултарулӑх ҫулӗ тӑван тӑрӑхӗнче пуҫланнӑ. Унти шкулта вӑл черченипе ӳкерес ӑсталӑха вӗрентнӗ, ҫамрӑк ӳнерҫӗ кружок йӗркелесе ертсе пынӑ. Германире ҫарта пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Унтан Питӗрте Репин ячӗллӗ живопись, скульптура тата архитектура институтне вӗренме кӗнӗ. Курава йӗркелекенсем Алексей Александровичӑн пурнӑҫӗнчи кашни тапхӑра туллин кӑтартма тӑрӑшнӑ. Экспонатсем килти тата вӑл халь те ӗҫлекен гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнчен тӗрлӗ художник ҫырнӑ портречӗсене ӳнер музейӗ панӑ. Хӑйне май интереслӗ те материалсем пухма тӑрӑшрӑмӑр. Тата та вӑл Ленинградра академире вӗреннӗ чухнех ҫав тери тӗрлӗ художествӑн тӗрлӗ енӗпе интересленнӗ. Кунта пӗчӗк скульптурӑсем, сӑмахран, чӑваш халӑхӗн скульптури кӑна мар кунта, авалхи Греци скульптурисене те курма пулать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ Алексей Александрович хӑйне май мӗнле аталанса пыни ҫак пӗчӗк япаласем тӑрӑх та питӗ аван курӑнать. Алексей Трофимовӑн малтанхи тӗпчевӗсем чӑваш халӑх тӗрри-эрешӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑсчах вӗсенче тӗлӗнмелле ҫураҫулӑхпа тӗссен илемлӗ шайлашӑвне, ҫӗвӗсен пуянлӑхне кӑна мар, авалхи несӗлсен тӗнчекурӑмне курнӑ. Унӑн кандидат диссертацийӗ те ҫакӑнпах ҫыхӑннӑ. Алексей Александрович 18 монографи, 200 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ, тӗрлӗ кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Европӑра та пичетленнӗ. Трофимов пуҫланнӑ пуҫланипе ӗнтӗ эпир хамӑрӑн чӑваш тӗррине ӑнланма пуҫларӑмӑр. Вӑл илемлӗ анчах мар, вӑл символ, Вӑл ҫав символ палли тесе шутлама пуҫларӑмӑр, ӑнланма пуҫларӑмӑр. Хам та эп ҫамрӑк чухне ун патне пырса ҫӳренӗччӗ. Кашни вӑл тӳрлетсе или сӗнсе панӑ сӑмах вӑл питӗ ылтӑн пек вӑл маншӑн. Халь те ӑна питӗ хаклап ҫавна. Алексей Трофимов тӗпчевҫӗсене ҫырнӑ май ӑслӑлӑх ҫулҫӳревӗсене нумай тухса ҫӳренӗ. Тутарпа Пушкӑрт республикисенче, Самарпа Сарӑту тӑрӑхӗсенче пурӑнакан чӑвашсем патне пӗрре мар ҫитнӗ. Авалхи палӑксемпе юпасенче сыхланса юлнӑ рунӑ паллисене тишкернӗ. Вӗсене пӗтӗмлетсе доктор диссертацине хӳтӗленӗ. Ҫавӑн пекех вӑл паллӑ ентешсен палӑкӗсене лартас ӗҫе те авторӗ е сӗнӳ параканӗ пек хутшӑннӑ. Николай Угасловпа пӗрле вӗсем Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ сумлӑ чӑвашсем ҫинчен паха кӗнеке хатӗрлесе кӑларнӑ. Тӑван тӑрӑхӗнче вӗсем Иван Яковлев, Николай Полорусов-Шелепи, Петр Дементьев тата ытти мухтавлӑ ентешӗсен палӑкӗсене лартнӑ. Чӑнах та материалсем унӑн кӑштах пулнӑ уже, ахальтен каламан вӑл материалсем пулнӑ. Тата эпир ҫав мӗнсене ҫӗнетсе кайса нумай экспедицисем, эп пур экспедицине ҫӳреймерӗм, Алексей Александрович ертсе пынипе пӗр ситӗ-сакӑр унта та унтан та нумай пулӗ экспедицисем пулчӗҫ. Ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ ҫавӑн пек пулса пырать. Ӑҫта кӑна ҫитмен, мӗн кӑна туман. Вот питӗ лайӑх ҫавӑн пек ӗҫсем уҫӑлса пырса пирӗн Алексей Александрович ҫавӑн пек халалланипе вӑл пирӗн ман ҫуната ҫӗклесе ӳстерсе янӑ ҫуната мана ҫунатлантараканни пулчӗ тесе калатӑп. Чӑваш ӳнерӗпе ӑслӑлӑхне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ ентешӗмӗре 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Ингалакова.